Vežba je završena. Zdravo svima. Enjoy summer. Dočekala sam leto ovdje u severnoj Njemačkoj. Ja sam u Harsevinkelu. To je onaj gradić koji sam rekla da mi je dosadan. Zato što je mali grad i zato što je miran. Doduše, ja sam do nedavno mislila da je to selo. Ali kad smo pešaka išli okolo, nije baš selo, ne, ipak je gradić koji vam još nisam pokazala kako centar grada izgleda. Znači, nikako da se nakrene. Oni koji gledaju moje storije mogu da vide da ja, da čuju kako ja češće onako govorim kako volim planinu. Uglavnom se sve to vodi na planinske predele, a nisam baš tip za ravnicu. Što ću da rintam na ovoj spravi kad se budem vratila u Prizrenu, pa krenem u fitness, pa ako Bog da konačno više sklonim ta 3-4 kilograma i ostanem pri toj kilaži i onda vam odam tajnu kako se skidaju kilogrami na prirodan način, bez zezancije, uzmi ovo, uzmi ono. Hvalići planini i planinski predeo, stekla sam utisak da ispada da sad ravnica ne valja i osjetila sam tu neku dozu nelagodnosti zato što jako cenim ravnicu iz razloga što ne što sam provela toliko godina tamo, nego zato što upravo nam iz ravnice stiže hleb. Zašto ne ravnica? Ako ste nemirnog duha kao što sam ja, verovatno vam se neće dopasti ravno mesto. Postoje ljudi koji su nekako rođeni da žive u ravnici, a drugi su rođeni da žive u planini. To ne znači da oni koji su rođeni u planini da će čitav život da budu u planini i da će im se to dopasti. Jednostavno, kroz vreme oni pronađu šta im odgovara. Ja sam pronašla da mi više odgovara, u svakom smislu da mi više odgovara planinski predeo, zbog ovog mog karaktera, zato što me ta ravnica onako spušta, smiruje na jedan negativniji način, dok planine mi nekako više prijaju, onako dižu mi pozitivnu energiju, aktivnija sam, produktivnija sam, bolje se osjećam, jednostavno tako deluje na mene i verujem na ljude koji su poput mene, koji imaju tako neki mentalni, fizički, psihofizički sklop. Znači nije do ravnice, do mene je. Od sad pa nadalje, kad god govorim planina, planinski predeli, to znači da jednostavno to je stvar mog ukusa. Sad će se povraćam kad siđem sa ovo. Sad možda ću nadalje isto ponekad da kažem kako su ljudi u planini onako živahni, temperamentni i meni se to sviđa. I to je još jedna strana koja mi se dopada kod planinskih ljudi. Nisu to planinski ljudi, to su ljudi koji žive u gradovima, ali su okruženi planinama. Vidite ravno nešto i onda vi stanete onako kao zen atmosfera, odmarate mozak. To je dobro za odmaranje. Čita ova atmosfera i vi tako počnete da budete usporeni nekako i onako spustite se, dok u planini okruženi takvim ljudima koji su tako malo temperamentni, koji su živahni i onda okruženi planinama, okruženi brzim rekama, brzacima, tim, ne znam, potocima koji su opet brzi, gdje čujete taj izvor ššš. Sve je nekako intenzivnije i mirisi i pokreti, sve se nekako više to kreće i to vas nekako čini vas da se osjećate budnije, da, ne znam, pozitivnije. Htjela sam da se vozim na ovaj zipline, ali gdje ćete od ove dece, danas je subota, znači nema šanse. A dobro je kad se spustite dole, a nije ni toliko rizično, mislim, kao preko kanjona da prelazite. Dobro, eto ga, završen je vlog. Vidimo se u sljedećem vlogu, nadam se da vam se ovaj dopada. Bićete još par vloga od ovog mjesta, što mi je sad neprijatno da pričam u kameru ovako na polju. Inače, retko kad možete nekog da nađete, ali kad snimam, svi su na polju.